Rabbul Alamin, alem ókkolottu zeto oforad táibo, beggúnore maf gorí di félai. Allah bóle jonnotor faisala dibo, subhanallah. Tóile ze alem ókkolore Allah foijjonto somman goríbo, éilla alem ulama únore añáráttu somman gorá fori no foribo ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e muazzin edde imam hodún, ekka ekka dami manúic né náki beci dami manúic? Yára duniyair mazé ebbe dam no dide, ér bútore muazzin edde imam ókkolore dam dine ze? Becittu beci tuwai sailé, uggúa imamor dam becittu beci 5000. Hodún ze? Onora ekka beci dóo falla, yián kiyá tuangor mikká elaka de. 5000 tiañ de de, thík asé. Mogor zibonor mazé nomaz no fore, íba yó imamor fisé fore né no fore ze? Onorar eçé hoóidde no, bibinno zagat dahá za de. Edin hotá fúnonor baade yó moktobot sóori no goijjúm, berakot zai sóori goijjúm boi, homse hom eçé furari kúza ditarar beton ó 10,000. Faitto né no faitto ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé maincé dam no dileyó, e alem ulamare Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot Allah somman dan goríbo, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamin Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Hozrot Belal rodiyallahu taala anhure muazzinir daitto diyé azan dibolla. Belal hoódde íba deéite cúndor no. Belal hoódde íba hándani yó no. Belal hoódde íbar gucthí yó barik no. Belal rodiyallahu taala anhur zuban ó bóle sóiyi gorí cobdo no neele. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu azan dibar cómot de, kiyá saá foribó ze? Azan de de ashhadu uggúa asé de, hamza cín zobor ash. Belal rodiyallahu taala anhu cobdo íba bair gorí no zainto. Ashor zagar mazé hamza cín zobor as, ashadu, en hoitó deri. Cúddo gorí zettót mazé cobdo bair no hoitó, Yuhudi ókkole, kafer ókkole fúni, ítara bóle sirasiri gorí do, Muhammodor átor mazé gom maincé iman no ane, Muhammodor átor mazé gom maincé iman no ane. Fol sole, nauzubillah, iman ainné de, bekuf ókkol iman ainné de. Azan dibolla uggúa gom manúic uddú no fa. Zibáye lofzore cúndor gorí bair gorí no zane, éilla uggúa maincóre azan dibor daitto diyé. En hoói zettót mazé sirasiri gorér, sahabaye keram rodiyallahu taala anhum, ítara fúniyóre Rosúlore aái hoór, "Ó Rosúl, one Belalore azan diya diyó de yíanolla Islam dormor beci bodnam ór, beiman ókkole yían loi thanathaní gorér. Ó Rosúl, Hozrot Belale ashhadu íbare cúndor gorí bair gorí no zane. Belalottú daitto yían loi félaile gom óibo." Sahabi ókkole zettót mazé hoiyé, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Belalore dhake, "Ó Belal." Belalore dhaikkér ar Belal aiccé. Allar nobi, "Ó Belal, toré añí azan dibolla daitto dilam. Azi óite tui azan no dibi. Tor daitto yían loi féla giyé." Hozrot Belalottún azan donor daitto yían loi félaiyé Rosúle. Kiyá? Rosúlottú mone hoódde lodde no. Sahabi ókkole Rosúlore tong gorí féler. Kafer ókkole Belalore loi thattha gorédde étolla. Kiyá Belal hoó de ibá deite cúndor no, barik ó no, ibár de asé hándan ó barik no, hala uggúa manúic. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sahabi ólor foramorco loi, deite yó cúndor, konthó yó cúndor, éilla uggúa barik mikká manúic azan dibolla daitto diyé. Azan dibolla daitto donor baade Hozorot Belalor fore zibá muazzen mokoror óiye, íbaye ek ottó nomazolla azan diyé. Etónor mazé mor muhtaram buzurgó dustó, Allah Robbul Alaminor fokkóttun Jibrailore fathá dó, Jibrail, گفت هاتف بردار خیر الوری، شه سبب بانگ شد خانه خدا. Allah Robbul Alamin Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalamore fathái, Allar nobittú fusár dó, nobi, onottún keén óiye dé? Aziya bóle azan keén no do? Aziya azan no né ki Kaba góror mazé? Allah tuáñttú fusár lor, fusár lor. Keén óiye dé, azan keén no de? Aziya azan no né ki? Azan diyé né no de? No de? Diyé. Mor muhtaram buzurgó dustó, Allar Rosule juab der, گفت اذان امروز با شد زور و شور، شد مصلی راحت و شیطان فور. Allar Rosul hoó de, bái Jibrail, azan keén no dito? Aziya eén gorí azan diyé dé, ze azanor zoriya manúic ól bekkún kúci ói giyói. Kiyá? Cúndor konthó loi, cúndor maincé azan diyé dé tolla. Aziya manúic ól bekkún kúci ói giyé goi. Cóitan foijjonto dure táiye goi. Subhanallah. Azanor cóbdo, awaz zeddúr zeddúr bóle cóitan ki zagói? Dagói. Mor muhtaram buzurgó dustó, Rosule hoó de azan keén no dito? Agottún bare beci cúndor gorí azan diyé aziya, konthó yó cúndor, manúic ó cúndor, awaz ó dhoóñr, éilla gorí aziya azan diyé dé. شد مصلی راحت و شیطان فور. Eén gorí azan diyé dé, ze azanor awazor zoriya manúic ólor monor mazé fresh ói giyé goi, cóitan foijjonto dure táiye goi. Subhanallah. Eén hoiyóre ar bóle Rosulore juab der dé, گفت هاتف بازار بانگ بلال، خوش شده بر عرش اعلی ذوالجلال. Allar nobire juab der dé, ó bái Muhammod, Belale azan dile, aziya azan diyé dé, azan íbar zoriya manúic kúci óiye, thík asé. Mogor zeéñtte Belale azan de, Belalor azanor zoriya Allah Robbul Alamin óite loi asmanor mazé zedún feresta asún bekkún razi ói zagói, un bóle bekkún kúci ói zagói. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurgó dustó, Hozorot Belalor rong cúndor no óiliyo, Hozorot Belal hándani no óiliyo, Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu illa de asé barik no óiliyo, Hozorot Belalor amol cúndor accíl dé etolla, Hozorot Belal rodiyallahu taala anhur amol barik accíl dé etolla, Allar nozdik ekka ekka dami boinné né beci dami boinné? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gillé dé, Rosulor age age hare dekkíl diba? Belal rodiyallahu taala anhu. Mor muhtaram buzurgó dustó, tóile hala maincór bútore yá uggwá barik manúic, ar uggwá óilde Lukman Hakim alaihissalam, zibár hotá Allah Kuranor mazé tuli dóijje. E Lukmane nizor fuare nosiyot goredde, يا بني ألزم عليك بمجالسة العلماء. Hozorot Lukmane nizor fuare boi nosiyot goredde, "Ó fut, toré tui de asé alem ólor mujlisor mazé boare tui lazem gorí los, yáni alemor mujlis faiyé dóile hámaha bos." Hone hoódde ze? Hozorot Lukman aláihis salatu wassalame faida ki diya no buzái der. Hozorot Lukman hoódde, "Ó fut, alem ólor mojlisot zodi boiccó de óile, Allah Rabbul Alamin tor mori giyói de kolbore bóle zinda gorí dibo, ya subhanallah." Alem ólor mojlisor mazé boile mora kolob ki ói zagói bóle ze? Ziyata ói zagói, subhanallah. Rosule mesal di buzar, hoódde hoilla ziyata ói zagói. Añárar decór mazé e goromor thaimot, keén hoó ze zomin fáçiyóre ki ói zagói? Bak bak ói zagói de no ze, hañçir mazé keras di mori zagói otometik, nara mori zagói, kiyá? Kissú no, zomin mori zagói de tolla. Zeéñtte baricá fore, baricá foronor fuañti fuañti zoror fura zettór mazé zominor mazé foribo, faní inor zoriya zomin mori gilgói de silla taza ói zagói, ziyata ói zagói. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi formadde, alem ulamar mojlisot zodi boiyó de óile, Allah Rabbul Alamin tuáñrar mori giyói de kolob bóle zinda gorí dibo. Tóile alem ulamar mojlisot boile laf ne guná ari ze? Keén hoó ze? Nas ganor mojlisot boile ga? Bor muhtaram buzurg wa dustó, etollá Allah añára beggúnore e Kurani mojlisor mazé aiyóre boibolla Allah beggúnore toufik dan goruk. Incállah fariyum no ze? Ar zará aiccí, onorá yó incállah, e zeton foijjonto Kuranor hotá sole, eton foijjonto añára nozuriyóre diyanor sáñte amolor niyote fúni faijjum né incállah. Allah beggúnore toufik dan goruk. Cómoi añára baad 10ta bazi giyé. Toi aññí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí duwá uggúa. Iínoré cámne rakí olfo hotá hoói, kiyá onorá óilan de wazor marketor manúic. Kiyá hoó ze? Onorár intu zaga yíanottú waz baáir ódde. Kuna bokuna saplai ódde hondú. Zaga yíanottú onorá óilan de kumpani. Eçé bazi bargua biyari aile íbar dam táibo né? Kiyá hoó ze? Eçé bargua biyarir dam nái kiyá? Yían kumpani de etolla wazor. Ei hísabe onoráre ki waz goríyum? Kiyá onorá añáttu baré bout beci zano. Tarforó aiccí zettór mazé. Toi onorá zodi dua goródde óile, Kuran Córifor ayat foijjí de dua, unoré cámne rakí olfo hotá hoói, onoráttun dua loi bidai diyum buli acá gorír. Allah añára hoóiya fúnoiya beggúnore amol goríbolla toufik dan goruk. Añára zodi duniya yíanottún zaibar cómot de iman nán loi zai faijjí de óile, sobse boro doulot Allah te añáráre becá beci neemot ól dan goijjé. Allah hodin neemot diyé de yían zodi añára goni fúraito saile fúrai no faijjum. E din neemot Allah añáráre diyé né no de ze? Eçé bútore sobse boro doulot imanor doulot. Kiyór doulot ze? Imanor doulot yían sobse boro doulot. Zodi e iman yían loi zodi añára moot foijjonto imanor uore táki, hoboror mazé iman loi zai fari de óile, e mootor ottór mazé bóle, Allah Robbul Alamin aññí odde onore barái loibolla, aññí odde onore risib gorí loibolla, házar házar feresta Allah asmanottún añár mootor bisanat fathái de, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg wa dustó, Allah Robbul Alamine Kurane Pakot formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Allah Robbul Alamine formar, ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, tuáñra Allare dhoro, dhoraibor moto dhoro. Allah hoódde imandarore, Allah Kuran Córifor 88 zagar mazé imandar hoi bóle dhak diyé, subhanallah. Allaye añárare imandar hoi dhak dedde yían, yattún bára ar boro neemot óit fare né ze? Kiyá? Allah imandar hoi dhakon yían bóle Allah beci muhábbot gore de, yíanor dolil, subhanallah. Allah Robbul Alamine imandar maiyafua morotfuare dhak dedde, ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, حق تقاته, tuáñra Allare dhoro, Allare zeddúr dhoraibor hók asé, eddúr tuáñra hare dhoro? Allare dhoro, mor muhtaram buzurg wa dustó, Allare hoddúr dhora foré de yían soóya. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, nam fúinno de no ze? Añárar Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, bout boro imam. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi bóle manúic uggúare koros diyé, udár diyé deri koros diyé thiañ foicá. Eddin Abu Hanifa rahmatullah alaihi zonazar nomás foitto giyé, thík duijja roidor mazé. Sába nái, sáti nái. Cágirit uggúa hoódde bóle, "Uzur, aijjó zonaza toiyar no, one thík duijja roidor mazé eçé thíyai táiba né? Zaiyóre úu gas uggúa dahá zar, úa gas íbar mazé ekkená gorí thíyo goi na. Zonaza ainte ainte sábar mazé thíyaile one ekkená gorí aram no faiba né, goromottún basi faribá?" En hoiyérar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi juab der, "Ó cágirit, ze gas dahái diyós, gas íbar malikottún aññí koros fair." Gasor malikottún ki bóle? Koros fair. Aññí zodi gas íbar sábat zai, aññí zodi cánti hásil gorí dóile, gasor mazé, sábar mazé thíyai zodi aññí roidottún basi dóile, faida hásil gorí dóile, háilla binná kiyamotor maçor mazé zaile, aññí íbare koros di baade cút hoiyar lestit uçá foribó. Kiyá? Íbare aññí koros di, sóabolla di de, aññí zodi íbattú faida hásil gorí dóile, yían ki boni zaibó Allah? Cút boni zaibó. Mor muhútaram buzurgó dustó, Allaré ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Etolla Allah Robbul Alamine formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله." Ó iman ainno de maiyafua morotfual, tuáñra Allaré dhoro, dhoraibár moto dhoro. "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Allah formadde, duniyaittún zaibar cómot de ene no zaiyó, kamel imandar boni tuáñra duniyaittún zo moro. Tar mani duniya yíanor mazé gomor ó hórabor ó, zibáttún zeén mone soli fare, izzot táke, mogor duniya yíanottú zonor fore cómman tákibo de, izzot tákibo de hár ze? Imandaror, musolmanor. Etolla Allah Robbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, tuáñra duniyaittú ene no zaiyó goi, tuáñra furussá musolman boni duniyaittú moro. Tuáñra zodi duniya yíanor mazé kamel imandar boni faijjó dóile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, mootor age age bóle Allah Robbul Alaminor fokkóttun ferestaye hoóde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد المؤمن. Rosule formadde, honóggua zodi mumen maiyafua morotfua duniya yíanottún zargói dóile, duniyar sófor céc gorí, وإقبال من الآخرة, ahérotor sófor cúru goríbar thaim óiye dóile, hotá no buzór fela ze? Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, honóggua imandar maiyafua morotfua zodi duniyar sófororé céc gorí ahérotor sófor cúru goríbar thaim óiye dóile, etónor mazé mor muhútaram buzurgó dustó, نزل إليه ملائكة من السماء. Allar Rosule formadde, Allah Robbul Alaminor torfóttun bóle rahmotor feresta íbar hañsé ai, íbare bóle kúcxobori dan goríbo. Subhanallah. Manúic mootorot óile bóle ze cóitan aiyé, cóitan aiyóre cóitanor dhíti óilde imandarore de asé beiman banon, imandarore, musolmanore beiman banaibólla sára zibon cesta goré de cóitane. Imandarore ki banaibólla ze? Beiman banaibólla. Kiyá? Beiman zodi banai faijjé dóile, e imandarore cóitanor bondú banai, cóitanor fúañti hoçé loi zaibólla ze? Jahannamot loi zaibólla. Sára zibon zeddúr cesta mehénnot goré, mootorot óile bóli yáttun baré beci goré aró. Mootorottór mazé baf mori giyói dóile, maa mori giyói dóile, bafor cokól dóri, maar cokól dóri aiyé hoóde, "Ó falana, aññí tor baf otóba tor maa." Duniyair mazé añára moli ólor hotá dóri nomás foijjílam, moli ólor hotá dóri de asé iman ainnílam, iman aní baade jonnot faiyum bóli tháijjilam, ín bekkín zut mut hotá, ín misá hotá. Iín mainní de etolla azi añáráttu hoctho fa forer, tolla aijjó cúzuk asé, tui etodin mainle mainnós né, azi óite ar no manis, azi óite ar no manis, Islam dormo cóitto dormo no buli hoó. En hoi bole mar muhútaram buzurgua dustó, manúic ól mootorottú óile, e manúic ólore beiman banaibálla cóitan bole házir, nauzubillahi min zalik. Etor mazé mar muhútaram buzurgua dustó, ó musolmanor jomaat ól, imandar óiyo de óile, Allar nobi formadde, "نزل إليه ملائكة من السماء." Etor mazé bole Allah Robbul Alomine imandar maiyafua morotfuare modot goríballai Allar torfottún rahámotor feresta fathái de, subhánallah. Hóde feresta ún hondilla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس." Rosule formadde, mootorottún mazé bole ze feresta ún aiyé, feresta únor cehera, feresta únor cókol beilor moto cúndor, subhánallah. Eilla cúndoijja cókol ola feresta aái bole tuáñr muúntun házir óibo, subhánallah. Mootorottún mazé Hozorot Ibrahim Kholilullah, Ibrahim alaihissalam bole eddin Azrail alaihissalatu wassalamottú fusár lodde, "Ó bái Azrail, tuñí imandarore maribár cómot de hon cókol loi aiyó, añáre ekká cókollan dahá zai." Hozorot Azrail alaihissalamore Ibrahim Kholilullah hoódde. Hozorot Ibrahim Kholilullar hotá fúni Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam kúb cúndor smart uggúa tall figure maincór cókol dóri, gaar mazé kúcbu lagai, Hozorot Ibrahim alaihissalamor muúntu bole házir óiye. Ibrahim alaihissalame deki hoódde, "Ó bái Azrail, imandaror mootorottún mazé zudi tui e cókol loi aiyós de óile, imandarolla yíattún bare boro ar nemot ói no fare, subhánallah." Yar baade hoódde, "Ó bái Azrail, bodkar, eilla kafer ólor ruh uribar cót tuñí hon cókol loi aiyó de, añáre cókollan ekká dahái do." En hoiyér ar Allar nobire juab dedde, "Ó Kholil, añí kafer ólor ruh uribar cót, beiman ólor ruh uribar cómot de ze cókol loi aiyí, yían dekíle tuñí bordac gorí no faribá." Hozorot Ibrahim Kholilullah hoór, "Ó bái Azrail, añí zeddúr fari eddúr dóijjo dóriyoum, sobor goríyoum." En hoiyér ar bole mar muhútaram buzurgua dustó, Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam en dunduimma uggúa hala maincór dhoilla cókol loiyóre, gaattú gondó uçér, bac uçér, e cókol loi zeétte muúntu házir óiye, Hozorot Ibrahim Kholilullah Azrailor bole cókol dóri dekíyore biyóc ói giyói, subhánallah. Tóile mar muhútaram buzurgua dustó, imandar óiye de óile, imandaror mootorottún mazé Allah Robbul Alomine feresta di fathá de, feresta únor cókol, بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس. Cókol bole kiyór dhoilla cúndor ze? Beilottún baró cúndor, subhánallah. Eilla feresta ól aiyóre, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, "فيجلسون معهم كفن من أكفان الجنة." Ítara aibár cómot de diyan jinis ana bole ze, feresta úne asmanottún aibár cót, e imandar maiyafua morotfua aibálla, aite háli no aiye, diyan jinis loiyóre jonnotottún aiye, subhánallah. Ek hátor mazé Rosule formadde, "معهم كفن من أكفان الجنة." Ek hátor mazé bole jonnotor kofonor hoór táke, subhánallah. "وحنوط من حنوط الجنة." Ek hátor mazé kofonor hoór táke, ar ek hátor mazé kúcbu táke, grán. Ek hátor mazé kofonor hoór, ar ek hátor mazé de asé kofonor hoór táke. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, mor ummotor jomaat ól, feresta úne kofonor hoór de kúcbu loi ai, "فيجلسون منه مد البصر." E manúic íba aijjó duniyaittú mori no zagóiya. Tha marer diri, foran zaiboi, egana usti bekkúne hañdar hañdar gorer. E thaim mazé mor muhtaram buzurg dustó, Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, e feresta un aiyóre bóle, ibar sairó dhagottún eén gorí ezzonor loi ezzon bazi bazi boiyé dé. Ibar bóle suge dahá za, suge bóle zeddúr dahá za, eddúr foijjonto feresta sairó dhagottún, cóitan bóle ai no fare fán gorí, ibáre bóle gíri dóri boi táke, subhanallah. Imandaror moutor ottór mazé, mor muhtaram buzurg dustó, ítara boiyóre bóle gofe de no, ya manúic hodún asé de biyaraimma eggúa saidé giyé, íba biyaraimma dháke zaiyóre de asé duniyar hotá bekkún cúru goré, gofe de. Eén asé né nái ze? Mogor biyaraimma dháke zaiyóre gofon yían mana. Etollá mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, feresta ól aiyóre gofe de no ibáre, aiyóre bóle hoó de, ó folana, tui iman ainnós de etollá, Allar hókum mani soillós de etollá, Allar de Allar Rosulor torika mozin soillós de etollá, tui duniyaittú zor goi, aziya fala takhafu, no dhoras. Kiyá? Hobor hoó de yián dhoror zaga, hobororé ekka ekka dhora foribó, beci dhora foribó. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, Hozorot Barra bin Azeb rodiyallahu taala anhu formar de, eddin uggúa Ansari sahabi mara giyé. Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti hoborstanor mazé jonaza foribár lagi hoborstanot giyé de thaimot hobor íba kuijjá no ó. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoboror faror mazé boiyóre gas ekkán loi engori meçi guttara. Engori boiccé de, sahabi ókkole formar de, hóde añára yó ebbe nizam gorí boiccí de, hóde matár mazé guttár mazé zeilla niki faik boicé, héilla ebbe lossor sára gorí, añára yó Rosulor sairó dhagottún boi táikki, hotát gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor matá mubarok tuli, sahabi ókkolore, dó mor sahabi ókkol, ista'izu billahi min azabil kabar. Ó mor sahabi ókkol, tuáñra bekkúnottún hobor ibár mazé za foribó, tuáñra bekkún Allattún hobor azabottún fana mago. Hobor azabottún ki mago? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tinbar otóba duibar gorí hoiyé hotá yián. Kiyá? Hobore bóle fottí din fañssúa fañssúa dhak de, hoó asé. Ek nombor mazé dhak der, ana baitul wahdati. Ó zominor mazé solodde manúic ókkol, añáre eçé nuwai no faribi, añí hobor ekela gór, hobore dhak der diya, añára no fúnir din. Hoborstanor mazé zaibar cómot dó hoboror duwa no forir diya. Etollá ze honó hoborstanottún zaibar cómot ebbar durud córif fori feli fare. Fariba né incállah? Foille laf ki? Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alai bout boro Allar woli. Maiyafua uggúa bóle aiyóre hoódde, "Huzur, añáttu uggúa maiya accíl, maiyafua uwá mara giyé. Thík moto nomás no foitto, forda no goitto. Maiyafua uwá mara giyé, mogor aijó foijjonto añí maiyafua uwáre cópnor mazé no dekí. Añár maiyafua uwáre añí cópnot dekí dé, éilla honó amol tuáñttú asé né?" Hasan Bosori rahmatullah alaire zettór mazé hoiyé, Hasan Bosori rahmatullah alai formadde, "Ó maiyafua, tuáñr maiyafuare zodi tuáñttú cópnor mazé saitó mone hoó, ekkán amol goríba." Hoóde yián ki? Ecár nomazor baade sair rakáitta nofela nomazor niyot bañdíba. Ho rakáitta ze? Sair rakáitta nofela nomazor niyot bañdí, Alhamdu Córifor fore sairó rakátor mazé Alhakumut Takasur uggúa asé diya, Sura Takasur ibá foríba. Ek din, dui din, tin din, sát din foijjonto goillé, hámaha tuáñr maiyafuare tuñí cópnor mazé dekíba. Hozorot Hasan Bosori rahmatullahi alai maiyafuare amol cíkai diyé, maiyafua górot zaiyóre amol yián cúru goijjé. Amol cúru gorí baade maiyafua ek din dekédde nizor zerfuare, maiyafua beci ocántir mazé asé, ar théng duniyan bañdí jahannamor mazé fura dedde, éilla obostár mazé deikké. Maiyafua dekí gúmottún bóle ek muhúrtot gúm báñgi félaiye, subhanallah. Duñri duñri beinna fozor óiyer ar Hasan Bosori rahmatullah alaire tuár. Hasan Bosori, ó dó Hasan Bosori, añár maiyafuare no dekkílam de beci bála accíl. Aijja añí cópnor mazé dekí, añár maiyafua beci ocántit asé, añár maiyafua beci ki asé? Ocántit asé. Ocántittú cántit aní fari de éilla amol asé né? Hasan Bosori rahmatullah alaihi formadde asé, yián ki? Hoódde, الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé, honikka zodi nizor mara giyé de ma baf, dada dadi, nana nani egera uctilla zodi sodka goijjé de óile, sodka iíne bóle hoboror azaboré, jahannamor azaboré, éilla gorí nifai dibo de, كما يطفئ الماء النار. Oin dóille zilla niki faní maille oin nife né táke ze? Nifi zagói. Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, nizor mori giyói de maalla, mori giyói de bafolla, mori giyói de cámilla, mori giyói de bibilla zodi honó uggwá musulmanor maiyafua morotfua Darus Suffa hefzohánar mazé zodi 1000 tiya, 2000 tiya sodka goríle, Allah Rabbul Alamin mori giyói de ma baf unor azab bóle maf gorí dibo ya. Hasan Bosori rahmatullah alaihi formadde, tor maiyafualla tui ki gorgói? Sodka gorgói. Yá yó onorattú sodka gora foribo, egana uctí mori giyé de ítalla. Onorar hefzohánar cóba goríbo hoódde fúna zar. Incállah faribá né bekkúne? Keén hoó ze? Bekkúne zeddur fare eddur de asé sodka hairat goríba, modot goríba, incállahu taala. Duniya yián furai zaiboi, duniya yián hámica no táibo. Kiyá tákibo de ekkán zaga asé, yián óilde hoçé? Ahérator mazé. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Allah hoódde, imandar maiyafua morotfual, tuáñra añí Allaré dhoro, ar hotágan sinta gorí só, báfi só, tuáñra ze zagar mazé zaiba ahératot, ahératólla hone ki ki age fathái diyó, yían ekká sinta gorí, no goró de óile fathái do. E hoódde, añára duniyair mazé zedin háir loir, ín bekkín fana ói zaibo. Ínor kiyamotor maçot ki diya foribó ze? Hísab diya foribó. عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما بلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Háilla binna kiyamotor maçor mazé cúde hamaiyó de no, keéngorí hamaiyó, hamaiyó de thiaún hon zagat hóros goijjó, Allar dorbaror mazé hísab diya foribó no foribó ze? Étolla añára ziín duniyair mazé, Allaró bengor mazé, Islami beng, hefzohána, madrasa, mosóid, iín óilde Islami beng, ki beng ze? Islami bengor mazé zodi añára zoma didde óile, incállahu taala, añára duniya yiánottú zonor fore Allah Rabbul Alamine formadde, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Honó uggwá manúic zodi zorra borabor ekkán zodi neki bála amol goijjé de óile, yián foijjonto duniya yiánottú zonor fore Uhudor faáror foriman íba sóabor gaththí faibo. Subhánallah. Étolla Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jomaat ól, الصدقة تطفئ الخطيئة. Sodkaye manúic ólor oforadore, sodkaye manúic ólor gunáre, sodkaye manúic ólor hoboror azabore, sodkaye manúic ólor jahannamor oinore, éilla bóle nifai di féle, كما يطفئ الماء النار. Zeilla zoledde oinore faníye ki gorí féle? Nifai féle. Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, Hasan Bosori rahmatullah alaihi formadde, ó maiyafua, tuáñr maiyafualla tuñí beci beci ki goró goi? Sodka goró goi. Subhánallah. Ki goró goi? Sodka goró goi. En hoiyér ar maiyafua zaiyóre sodka hairat gorér, tar foddin bóle Hasan Bosori rahmatullahi alai nize cópnot dekédde, hoborostán yián bái añçi zargói, maiyafua uggwá kúb cúndor ciyaror mazé, ciyara tera dobdofar, éilla cehér ola maiyafua uggwá boói roiyé ciyaror uore, maiyafuaye dhak di hoódde, ó Hasan Bosori, one añár hóbor noloi hoçé zorgói? Hasan Bosori hoódde, tui honnúa? Maiyafua dhak de hoódde, ó Hasan Bosori, añí honnúa hoói faro né? Ze maiyafuar somporke fusár loil, tuñí maaré dahái dila amol. E maiyafua ibá, Hasan Bosori hoódde, ó maiyafua, tor maye hoóilde tui beci ocántit, yáto tui beci kúcir mazé dahá zar, tor maar hotá loi toré deká loito bec cómoi giyói. Maiyafua juab dedde, ó Hasan Bosori rahmatulláhi alai, añár maa hoóilde yíano thík asé, mogor añárar hoborostán yían bái, uggúa bóle Allar woli zaibar cót, añçi zaibar cót, ebbar bóle durud córif foijjíl dé, Allah Robbul Alamin durud córifor usila loi hoborostán thíyar bóle bekkúnor guná maf gorí diyé. Etollá mor muhtaram buzurg dustó, ze honó hoborostán bái zaibar cómot de tuáñr baf tákok, no tákok, egera gucthí tákok ba no tákok, zubannán kúli zodi ebbar durud foijjó de óile, ebbar zodi alhamdu córif foijjó de óile, e tuáñr fora yíanor zoriya Allah hoboror mazé asé de, hobor olar azab maf gorí dit fare. Etollá mor muhtaram buzurg dustó, hobor bóle fottín dhak dedde, أنا بيت الوحدة. Ó duniyair mazé solodde manúic ól, añí hoboror hotá monot goríbi, añí hobor singel gór, tuáñttú eçé aite fúañijja loi aá foribó. Hoborot zaite ki loi zaa foribó ze? Fúañijja loi zaa foribó, fúañijja hoçé faiba? Baba zaibo né? Mamma zaibo né? Cámi zaibo né? Bibi zaibo né? Kiyá? موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Cámi istiri ezzonore ezzone beci muhábbot goré, eén hoilé cámi mori zargói, bibire hoilé, añár hoboror mazé ekkán din tákis. Eén duniyair mazé, duniyair kúna kúna tuaiyóre, uggúa cámi moille, cámir hoborot táke de, éilla uggúa maiyafua faa zaibo né ze? Bafolla fua faa zaibo né? Báiyolla bái faa zaibo né? Nozaibó. Mor muhtaram buzurg dustó, hobore dhak de, ó duniyair mazé solodde manúic ól, añí hobor singel gór, tuáñrattú hoboror mazé aite amol ana foribó. Hoboror mazé ki loi zaa foribó ze? Tóile hoboror mazé fúañijja ki táibo? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame boyan formar, إذا وضع الميت في قبره. Allar Rosule formadde, murdare zettót mazé hoboror mazé rakíbo, murda ibá zodi duniyair mazé sairgán ham goijjé de óile, hoón ze, ein bóle ibáre hoboror mazé fúañijja boniyóre, ibár bóle muúntu házir óibo, subhanallah. Ek nomboror mazé formadde, جاء القرآن عند رأسه. Zará duniyair mazé Kuran Córif foijjé, Kuran mozin amol goijjé, Kuran ibáre telawot goijjé, Kuran ibá bóle hoboror mazé doonor fúañti fúañti, hobore bóle zai hobo de, ó folana, Rohimullah, Karimullah, Solimatu, Rohimatu ya. Duniyair mazé Kuran mozin soilló de tolla, duniyair mazé Kuran mozin amol goijjó de tolla, tui aziya no dhoras, ولا تخف, tui gaga buli no dhoras tui, añí Kuran toré óite kiyamot foijjonto tor hoboror mazé añí toré fára diyum. Ek nomboror mazé zodi añára Kuran foridde óile, Kuran mozin amol goridde óile, Kuran ibá aziya baba házot no aibó, mamma házot no aibó, bondú bondúlla házot no aibó, doulot házot no aibó de thaimot, Kuran mozin amol goijjó de óile, Kuran telawot goijjó de óile, Kuranore hefzo goijjó de óile, ó musolmanor jomaat ól, Kuran ibá hoboror mazé zai, ze thaimor mazé tuáñr baf tuáñr muúntu no táibo, egera gucthí no táibo de thaimot, hobor ibár mazé Kuran ibáye bóle kiyamot foijjonto añí odde onore hoibo de, نم كنومة العروس. Ó folana, tui tension sára gúm zai faribí. Añí Kurane kiyamot foijjontolla toré añí fára diyum, fára diyum. Éilla Kuran ibáre kodor ekka ekka gorá foribo, beci gorá foribo. Mor muhtaram buzurg dustó, huzur, añára Kuran fori no zani, keén goijjum? Fori no zanile osubida nai, efzohana asé, uggúa uggúa sagir fua rakíba, incá Allahu taala, e Kuran foroiya fuain únore bóle zeéñtte Allah Robbul Alamin jonnotot dibolla faisala goribo, e háfez ól úne Allaré hoibo de, Allah, añí gaga no zaiyum. Te Allah hoó de kiyá? Allah añáre zagi raikkíl na, añár zagir mamu táa giyé goi, añár saza táa giyé goi, añár jeça táa giyé goi, añár egna gucthí táa giyé goi. Ó Robbul Alamin, ítarare jahannamor hátarot héngaf lagaiya dahá zar. Manúic ókkol bóle jonnotot zaibo de, eçé háttú uggúa hátot táibo niya, eçé háttú uggúa táibo niya, mazóttu ekká rasta yían bái jonnotot zaibo diya. Eçé hór gunó jahannami, eçé hór gunó ki ze? Jahannami. Tóile jonnoti ola jonnotot zaibo din, jahannami ola jonnoti olaré dekíbo, jonnoti ola hondaráre dekíbo? Jahannami olaré dekíbo de. Tóile egna gucthí zuún jahannamor hátarot, e hábes ola Allaré hoibó, "Ó Allah, aññí gaa gaa jonnotor mazé no zaiyum, añáttu babaré jahannamor hátarot dahá zar, mamuré dahá zar, mamiré dahá zar, sasaré dahá zar, dadaré dahá zar, dadiré dahá zar. Ó Allah, ítararé zodi jonnotot di no faros, aññí gaa gaa jonnotot no zaiyum, añár zagi raikkíle zagir orocó jonnotot diya foribó." Allar hañsé zettót mazé sufaris goríbo, Allah bóle, "Ó dó folana, tui age hoibó de ín zani de tolla, tui zalla zalla sufaris goríbi, aññí tarár orocó toré jonnotor faisala dilam." Etollá Kuran ibá nize fori no zanileyó, Kuran olaré muhábbot goille hazot aibó né náki no aibó ze? Hazot aibó no aibó ze? Etollá mor muhútaram buzurgó dustó, onorár kual beci bála de etollá, hás gorí añárar hábes Ehsan báiyolla, onorárttun beca beci dua gorá foribó, zibar mehénnotor zoriya hás gorí onorár e zagar mazé ekkán hefzohána kayem óiye, ze hefzohánattun alhamdulillah, zedin hefzohána añára dekír, yíanor endilla kabel fuain alhamdulillah, fottí bosór bosór fuain neledde, yían onorár kual bála de etollá, macállah, alhamdulillah, hoddin baade yó fuaindóre fori dibo hoódde fúna zar, incáallah, hás gorí bekkúnoré dawat, bekkún onorá, e fuain táileyó, no táileyó, yíanor mazé zodi añára bol didde óile, sáñt didde óile, kiyamotor maçor mazé hefzohána yíanoré gari banai, añára passenger boni, bekkún jonnotot zai faijjum né no faijjum ze? Allah bekkúnoré toufik dan gorouk. Tóile ek nombor mazé mor muhútaram buzurgó dustó, ze hoboror mazé honó kisimor fuaijja no táile, añára zodi Kuran foijjí de óile, Kuran mozin amol goijjí de óile, Kuran olaré muhábbot goijjí de óile, Kuran ibá bóle zai hoibó de, "Ja'al Qur'anu inda ra'sihi." Cítantu zaiyóre Kuran ibá bóle uggúa thol fikar juan maincór dhoilla gorí, kúb cúndor cókol loiyóre, gran uçibó de, éilla cókol loi, cítantun bóle tuáñre oli didi gúm niyai, tuáñre gúmot rakí, kiyamot foijjonto e Kuran ibáye cókidari, fáradari goríbo, alhamdulillah. Tóile dhak asé de hoón ze? Sairgán. Den dhak, ban dhak, ítan, foitan, hoón? Sairgán. Tóile yá añáre sói goríbolla, añára zodi Kuran foijjí de óile, Kuran mozin amol goijjí de óile, tóile Kuran hon dhakottu táibo? Cítantu. Cítantu táibo, matár e dhakottu táibo, tóile ek dhak nirafot, tóile ek dhakottún tension sára, añára zodi Kuran foijjí de óile ki gorí faijjum? Gúm zai fariyum. Yar baade mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Was-salatu an yaminihi." Duniyair mazé zodi nomaz foijjé de óile fañs ottó nomaz yían bóle den dhakottu zai házir óibo, subhanallah. Kuran foijjé de óile Kuran hon dhakottu táibo ze? Onorá fensolor dike uddú sailé ki wazor dam dila de añára? Matár e dhakottu Kuran táibo ze, Rosule formadde, "Was-salatu an yaminihi." Fañs ottó nomaz zodi daim kaim foijjó de óile, fañs ottó nomaz yían bóle den sáidottu táibo, cítantu ki táibo ze? Kuran táibo, den sáidottu nomaz táibo. "Was-siyamu an shimalihi." Rosulullah formadde, ban sáidottún bóle ruza táibo, cítantun nomaz, den dhakottún nomaz, cítantu de asé Kuran, den dhakottún nomaz, ban sáidottu ruza. Yar baade Rosule formadde, "Wa sa'irul hasanati inda rijlaihi." Nomaz foriba, zikir goriba, telawot goriba, 2.5 gonta zaiba, 3 dinna zaiba, silla zaiba. Yar baade zedin amol goriba, Allar nobi formadde, bekkín bóle hoboror mazé cítantu táibo, Théngor e dhagottún tái kiyamot foijjonto e sairgán jinise bóle fára dibo ya. Tóile ar hoboror mazé fúañijja laibo né? Tóile etolla hoboror mazé hazot aibó de asól fúañijja nomaz, asól fúañijja ki ze? Nomaz, asól fúañijja ki? Kuran, asól fúañijja ruza. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "القبر روضة من رياض الجنة." Mori baade hoboror mazé manúic dui dol táibo de. Yáre dol hoó asé? Añára Ruáingar bútore de zeto 12 lakor mazé 12 dol asé. Ho dol? 12 lakor mazé 12 dol. Bangladecor mazé hoto dol asé Allah zane. Mogor moronor fore manúic ókkolor dol táibo de huá? Uggúa jonnoti ar uggúa ki? Jahannami. Rosule formadde, "القبر روضة من رياض الجنة." Hodúnolla hobor jonnotor héstan bonibo, ar hodúnolla hobor ibá hobor no táibo. Tuñí thails gorá dile de ógoi, éilla de asé besemot gorái, e baksu banai dileyó, tuáñr amol zodi hóraf óiye de óile, حفرة من حفر النار. Rosule formadde, tuáñlla hobor ki boni zaiboi? Jahannamor gará bonibo. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, استعيذوا بالله من عذاب القبر." Tuáñra Allattún fana só, e hobor azabottú basibálla. Hobor bola fottí din dhak der der lomborot. Ó musolmanor jomaat ól, أنا بيت الوحدة. Añí singel gór, eçé fúañijja ainto mone óile nomaz fora foribo, eçé zodi fúañijja loi táito mone ó, Kuran fora foribo, ruza raká foribo, 3 din na 24 gónta, 2.5 gónta, éilla zikir askar gora foribo. Hobor bole dui lombor ma dhak de, أنا بيت الظلمة. Añí beci andár gór, hobor beci ki ze? Andár. Mor muhútaram buzurg dustó, hoboror zodi foór goitto mone óile nomaz fora foribo, hoboror zodi foór goitto mone ruza raká foribo, hoboror zodi foór goitto mone óile Kuran telawot gora foribo. Yar bade hoboror dhak de, أنا بيت الوحشة. Añí beci dhoror gór, hobor ekka ekka dhoror gór, beci dhor. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, sobse dhora fore de zaga óilde bole hobor, sobse dhora fore de zaga óilde ki? Hobor. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, zibar somporke Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ekbar no, duibar no, hokbar gorí jonnotor bocárot diye, subhanallah. Bire Amik hoiyóre uggúa Modinar mazé fanir kúa accíl. E ibá musolman ól fanilla zaile, Yuhudi óle musolmanore mara dóra goittó. Allar Rosule hoódde, "Ó musolmanor jomaat ól, tuáñrar bútore honnúa asó Bire Amik ibá kiniyóre musolmanor okko goríballa?" Hozorot Usmane hoódde, "Ó Rosul, ibáre zedún diya fore edún loi, añí kiniyóre musolmanolla wakfo gorí dilam." Rosule hoódde, Usmane zettót mazé ibá kini diye, Rosule hoódde, "عثمان في الجنة." Usman hoçé zaibo bole? Jonnotot zaibo. Mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu Mosjide Nobowi ziyán zaga cóñço accíl, sairó dhagottú Yuhudi ólor zaga. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat ól, honnúa asó zaga yiánore kini dhoóñr gorí dibálla?" Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, dhabol thiañ di añí loi musolmanolla wakfo gorílam." Allar nobi formadde, "Ó Usman, عثمان في الجنة." Usman hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, Allar Rosule 10 maincóre goni goni jonnotor bocárot diye de, ére bútore nombor 3 mazé, 3 nombor siriyal faiye de, ibá Usman rodiyallahu taala anhu. Honnúa ze? Ek nombor mazé Abu Bokkor Siddik, dui nombor mazé Umar rodiyallahu taala anhu, tin nombor siriyal faiye de ibá honnúa? Usman rodiyallahu taala anhu. Mor muhútaram buzurg dustó, ze gozuwaye Bodoror mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam 313 zon sahabi loi zettót mazé zuddó goittó sar, e thaimor mazé Usman rodiyallahu taala anhur bibi Hozorot Rukiya rodiyallahu taala anha beci biyaramor mazé Usman jihador moidanot zaito sar ar Allar nobi hoódde, "Usman, tuáñttu za no foribó, tuñí Rukiyar hédmot goró, Rukiyare sasida goró, tuñí jihadot no zaiba diyo, tuñí jihador suwab faiba." Subhanallah. Allar nobi formadde, "Ó Usman, cúde suwab faiba de no, eçé zedin gonimot faibo, e gonimotor hók tuñí ek bák faiba." Tóile mor muhútaram buzurg wa dustó, ze Usman rodiyallahu taala anhu somporke Allar nobi formadde, añáttu uggúa no duwa, 100 maiya táido, uggúa bade uggúa bekkún haré ditam? Usman rodiyallahu taala anhure ditam. Ze Usmane Rosulor zubanottún hokbar foijjonto jonnotor bosharot faiyé, e Usman rodiyallahu taala anhu hoborostán bazaibar somot de, "Tazkurul jannata wan nar, fala tabki wa tabki haza." Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu en hañda haindó de, hainde hainde bóle dari mubarek sukor faní loi bizi zaito, subhanallah. Sahabi ókkole fusár loito, "Ó Amirul Muminin, onor Rosule jonnotor bosharot diye, bosharot fonor bade engori ki hañdor?" Allar nobi sallallahu alaihi wasallam onore jonnotor bosharot di giyé de no niya? Ó musolmanor jomaat ókkol, Usman hoódde, mor sahabi ókkol, Allar nobi jonnotor bosharot diye thík asé, mogor hoboror bosharot no de. Kiyá? Hobor yiánottú basi goron kothin. Allar nobire, Rosule formadde, hobor yián bóle ahérotor cek fus ólor bútore foóila cek fus, zará hoborottún basi faribó, manúic íballá argín bekkín asan ói zaibói. Hozorot Usmane formadde, ó mor sáti ól, añí Usmane hoborottún basi faijjum né no faijjum, yiánor geranti nái de, tolla hañdidde, subhanallah. Tóile ze Usmane jonnotor bosharot ekbar no, hobbar faiyé, íba hobororé ekka ekka dhorai né beci dhoraiye? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, hobore dhak dedde, "Ana baitul wahshati." Ó duniyair mazé gurodde manúic ól, añí hoboror mazé nuwai no faribá, añí hoboror dase beci dhoror gór, "Ana baitud dud." Hobore bóle dhak de, añí lok fugor gór. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, añí odde iman zodi banaiyí de óile, iman wala boinní de óile, imanoré mozbut goijjí de óile, Allar nobi formadde, e imandar maiyafua morotfua íba, mootor ottór mazé óile, Allar rahámotor ferestai, feresta úne bóle bosharot dibo, "Wala takhafu", ó folana, hobororé no dhoras, hoboror mazé dhora no foribó, hoboror mazé dhora no foribó, "Wala tahzanu." Fela zor goi de nati, futi, egna gucthi, duniyar doulot ínolla tension no goris, hobororé no dhoras. Mootor ottór mazé imandar óile bóle ze, howan hucco fori de ze. Diyan, tinnan de, ek nomboror mazé hobororé no dhoras, muúmikká zodde eçé tuáñttu hobororé yó dhora no foribó, fulsaratoré yó dhora no foribó, moidane hácoror hísab kitaboré dhora no foribó, ek nomboror mazé dhora no foribó de yiánor hucco fori de, dui nomboror mazé felai zor goi de, doulot, fuzi, nati, futi, egna gucthi, ínolla "Wala tahzanu", tension no goris. Tin nomboror mazé bosharot de de, "Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Tin nomboror mazé bóle hoó de, nomaz foijjó de tolla, Allar hókum mainno de tolla, imanore mozbut gorí dóijjo de tolla, imanor hélaf no goró de tolla, Allah tolloi ze wada goijjíl jonnotor, e jonnotor kúckhobori lo buli hoi, jonnotore bóle bidiyo dahá banguri, jonnotore suge daháibo, subhanallah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, imanor uore táikko de óile, "Innalladhina qalu rabbunallahu summa istaqamu." Allah formadde, ze musolmanor maiyafua morotfua Allah, Allah diyan cíkar gorí, añárar Rob Allah diyanor ekrar gorí, e imanor uore zodi otol táikke de óile, zeto dhoilla musibot aibó aiyók, zeto dhoilla imanor muhálef aibó aiyók, imanore zodi mozbut gorí dóijje de óile, Allah Robbul Alamine manúic íbar mootor ottór mazé íbare kúckhobori dibolla feresta fathái de, subhanallah. Mogor añí odde onottún e iman yiánore engori dóra foribó, ze iman loi moot foijjonto foóñsi fari, subhanallah. Kiyá? Mor muhútaram buzurg dustó, imanor dháait beiman ól duniyair mazé hom asé né beci asé de? Etolla añára ehón iman así, imandar así, thík asé, mogor añárar zodi beimane duniyar lub dahái, duniyar lalsi dahái zodi imanottún laitto saile, e thaimor mazé foijjonto añárattún iman yiánore mozbut gorí dóra foribó, subhanallah. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamanot Rumor baccá, Rumor baccáye bóle elan gorí diyé de, Hóde musolmane sobse beci dam de de imanore. Hare bole ze? Imanore musolmane beci dam de. Añára yó ene zubane hoi diriya, mogor haze hormo no hoileyó, fottí uggúa kolma foijjé de une sobse beci dam hare de buli hoó? Imanore de hoó de no ze? Mogor mor muhútaram buzurgú dustó, Rumor baccáye hotá yián fúinne, musolman hoó de une beci dam de de imanore. Tóile Rumor baccáye bole elan gorí diyé de militeri ólore, tuáñra zuddó goríba de re, hodún ziyata musolman añáre dóri ani diya foribó. Ítarar iman hoddúr mozbut diyan, ítarar iman hondilla sókto diyan, añáttu ekká ki gorá foribó, ítarare forikká gorá foribó. En hoiyére mor muhútaram buzurgú dustó, elan gorí diyé, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur kaman loiyóre, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu zuddór moidanor mazé giyé de re, e Rumor fóuj ólor átor mazé Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu nizor zedún dhái asé, cót dóra hái giyé ziyata, dóra háiyore de baccáre elan gorí diyé, baccá sáb, musolman hodún dóri faijjí, baccá hodún añár hañsé fathái de, baccár hañsé fathái diyé, baccá hoó de tuáñrar bútore eçé sordar honnúa? Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhu hoó de añí sordar. En hoiyére ar baccá hodún bekkúnore ziyólot di féla, ibáre añár ikká fathái de. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure baccár hañsé fathái diyé, ar baki zedún musolmanor fóuj accíl, hún bekkúnore ziyólor mazé dhúkai diyé. Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur imanor forikká gorér Rumor baccáye. Abdullah bin Huzafare hoó de, "Ó Huzafa, añáttu toré beci muhábbot lage, añáttu toré beci doya lage, mogor mazé ekkán baza óiye de, tui musolman, añí kiristan. Ó Huzafa, añí toré muhábbot gorí de tolla, e muhábbot yián thíke raibólla añí toré uggúa ofar diyum, ofar ibá zudi kobul gorós de óile, ó Huzafa, toré añí de asé Rumor oddók baccái di félaiyum." Iman forikká gorér de soó. Mor muhútaram buzurgú dustó, añáráre zudi hoó, e Bangladec oddók di félaiyum, kiristan ói zagói, en hoilé, obazi házar házar manúic kiristan ói giyé hoó de no né, únore ki ekkán dec dibó de hoiyé né? Sámainna noóile kissú thiañ foicá diyé deri, sámainna thiañ foicár bodolar mazé eto boro ekkán dami sombot ken bisi félaila? Mor muhútaram buzurgú dustó, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure iman besibálla buliyóre foóila cúrur mazé ofar diyé de, añár Rumor oddók sombot tuáñre di félaiyum, añár góror mazé uggúa ekmattro maiya asé, íbaye toré cádi diyum, nauzubillahi min zalik, mogor córto tottú Islam dormo firai diya foribó. Ki diya foribó ze? En hoiyére mor muhútaram buzurgú dustó, Abdullah bin Huzafa hoó de, "Ó Rumor baccá, Rumor guñça sommotti zodi dileyó, añí Huzafattún iman bair gorí no faribi." Subhanallah. Hozorot Huzafa rodiyallahu taala anhu hoó de, "Tui de oddók dibi hoiyós de, fura duniyai zodi añáre átot tuli diyós buli hoós, añí iman yián toré no diyum." Subhanallah. Yar fore e Rumor baccáye hoó de fulic ólore, ítare ziyólot dhúkai de. Hoçé dhúkai de? Ziyólot dhúkai diye, Huzafa rodiyallahu taala anhure ziyólor mazé dhúkai di, eçé bóle dhaktor uggúa thík gorí diye, Huzafare hána yó no diba, faní yó no diba, hána fina sára bon gorí rakíba, zeéñtte íbar last thaim ói zaibói, é thaimot añára aái hóbor hoiba. Hozorot Huzafa rodiyallahu taala anhure lagatar ek sáfta foijjonto ek tiras faní yó no de, ek mut bóle bát ó no de. Huzafa rodiyallahu taala anhu lossor sára zettór mazé fori roiyé, dhaktore forikká gorí saádde, zontoro lagai saádde, Huzafa rodiyallahu taala anhur ahéri hálot ói giyói. Etór mazé dhaktore hoó de, "Ó baccá, Huzafa zodi hána no faile duniyaittún furai zaibói." En hoiyére baccáye hoó de, "Íballa hána loi za, hána loi zaibi din hárami cíz ówa foribó, nicá, faní nizaibi din ki nicá, hána zin loi zaibi cúoror gusto." Manúic ókkole bóle háram háile cókti bóle kuwot barileyó mogor iman durbol ói zagói, ki ói zagói? Iman durbol ói zagói. Aziya mor muhútaram buzurgú dustó, añára edún musolman Arkanor, aziya 12 lak foijjonto así, hás gorí Mongdu Busidongor mazé bekkúne milaile 5 lak foijjonto ki no óibo, kafer no óibo. Aziya añára edún tái baade, añára honíkkattú himmot no aiyér de, e Arkanor mazé zaiyóre, e kafer ún loi zuddó goríyore, nizor hók loibolla muga ói de, honíkka toiyar no kiya, añárar iman ki diya tolla? Durbol de etolla. Itará cúde Mog bagi zun asún, Bormar therés Mog zun asún, e cúde añáráre decóttu neelaiyé de, yíanor mazé mehénnot goijjé de no. Itará añárar imanoré yó durbol banaibólla, zeto dhoilla hárami jinis asé, ín bekkín kemor mazé dhukái der. Kiyá? Itará zane de, musolmanor iman kessú no táileyo, imanor mazé cókti asé de óile, fura duniyar kafer bekkún ki ói zaibo de, uçí zaibo de yían. Itará zane de etolla, imanoré komzur gorí felaibólla, Arkanottún eçé kemor mazé hárami jinis dhukái diye no de. Yá mor muhtaram buzurg dustó, manúic ókkole háram háile manúic íbar iman durbol ói zagói. Íba imanor hélaf zodi 1000 dhoilla ham goilleyó, íbar iman yían seton no óibo. Kiyá? Imanor mazé pawar nai de etolla. Yá mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhure dhaktore hoódde íballa loi zaibi de, ek nomboror mazé nica, dui nomboror mazé cúoror gusto, nauzubillahi min zalik, cúoror gusto yó háram, nica yó ki ze? Háram. Háram. Ín dunigin loi zaiyóre, íbare ene no hábas, óiyore hábabi. Íbar iman hondilla mozbut de, yían añáttu ki gorá foribó? Forikká gorá foribó. Subhanallah. Dhaktore bóle loi zai, Huzafa rodiyallahu taala anhure dhaki de hoódde, "Huzafa, tui no basibi fenlar, tolla hána ainní, hánagin há, mogor, ó Huzafa, tolla ainní de faní zat ín óilde nica, dui lomboror mazé hána zin ainní óilde háram cúoror gusto, ó Huzafa, ín háile há." Ó musolmanor jomaat ól, kitabor mazé lekédde, Huzafa rodiyallahu taala anhu bóle, háram de yían fúni, lati mari bóle, siñçi félaiye, subhanallah. Huzafa hoódde, "Ó Rumor kutta ól, tuáñra zodi hána ín dure no gorós, lati íba mari suñçi façi félaiyum." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, والذين معه أشداء على الكفار. Allah Rabbul Alamine imandaror tarif gorédde, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáñti ódun kaferor mukabelar mazé beci sokto, subhanallah. رحماء بينهم, mogor afosor mazé beci norom, báiye báiyolla beci norom. Ke hoó ze, yá añára dorode halla? Yá añáralla añára beci dorode, Habil kiyólla, Habil kuwalai de hare maribólla? Musolmanore maribólla Habil kuwalai de, mogor kaferor mukabelar mazé Habil kuwalaibólla zorurot yá noó, mogor imandar hoó de íbare, Allah hoódde أشداء على الكفار, kaferor mukabelar mazé zibá kothin, zibá beci sokto, íba óilde Muhammador sáñti, íba óilde imandar, رحماء بينهم, afosor mazé beci raham dilola, zilla niki Yormukor lorair mazé musolmanor uggúa sahabi nizor sasato báiyolla faní loi gilde, ke hoó ze, fai, zuddór mazé foran zaibar ottór mazé óiye, atic, atic, faní faní gorér, nizor báiye faní diye, faní galor mazé loi giye, etónor mazé dhakottu dhak der, atic, faní en hoiyér ar, mor muhtaram buzurg dustó, zibá mori zaibói galor mazé faní lagaiye, fanír tirec beci laiggé, e obostár mazé ar báiyor duk fúni, íba hoódde íbare do, íbar dhake giyér ar, ar dhakottu uggúa awaz dedde faní, etónor mazé íba galot dhakaiye de niye de íntun, nizor galor mazé no di, íbare diye yá, íbar dhake zai de íba mara giyé, yar for aiyé de íba mara giyé, yar for íba yó ki giyé mara giyé, mor muhtaram buzurg dustó, Allah hoódde únore imandar hoó de, رحماء بينهم, afosor mazé ekzonolla ekzonottú raham táa de íba óilde imandar. Ó musolmanor jomaat ól, Abdullah bin Huzafa rodiyallahu taala anhur gaar mazé ene cókti nai, mogor imani cókti asé né nai? Dhaktor aiyóre bóle, baccar hoódde, bacca sáb, zibá ehón lossoródde nai mora, adá mora, mogor háram hoónor fuañti fuañti, íbar gaar mazé ek cókti hondú aigiyé añí nize no zani, subhanallah. Bacca hoódde, thík asé, íbar iman hoddúr mozbut de, añí aró saiyum buli hoi, mor muhtaram buzurg dustó, dhoóñr buli uggúa tamar dhef ainní, tamar dhef aní, dhefor mazé ek dhef tail di, gorom di, ziyól hánattú hoódde duwá manúic aní di, uggúare ek duror mazé ziyañta dhefor mazé di, duniyaittún cóhid gorí félaiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Huzafare hoódde, deikkón né? Órir mari hoódde, kiyóre cíka de? Bóure cíka de. Ekzonore mariyóre Huzafa rodiyallahu taala anhur imanor forikká gorédde. Huzafa rodiyallahu taala anhu hoódde, e Rumor bacca, e Allah pake diyé de jan iyanore, añí Allar rastar mazé kurban dibolla toiyar. Subhanallah. Mor muhútaram buzurgua dustó, Rumor baccáye bóle buzí faijjé dé, Hozorot Huzafa rodiyallahu taala anhur iman yián durbol no, yián bicí sókto, ibáre maille aññí de asé kamiyab no óiyum. Huzafa rodiyallahu taala anhure bóle fáñci di félaibólla ordar di félaiyé. Ki di félaibólla ze? Fáñci di félaibólla ordar di félaiyóre ar théng bañdí loi zargói. Huzafa rodiyallahu taala anhu hañder, hañder de fúniyóre baccá hoódde ibá lainot aiccé bolla, ekké liyano. Hozorot Huzafa rodiyallahu taala anhu hoódde, tottú bicí foranollat bicí muhábbot asé, dhoorot buijjí. Yó óile ekká hoó sána. Iman firai de sána, en hoiyóre mor muhútaram buzurgua dustó, Huzafa bóle hoódde, ó Rumor baccá, aññí añár foran zaibóu de yíanolla hañdidde no, toi kiyólla hañdodde? Allah Robbul Alamine añáre ekkán zibon dan goijjé de tolla. Allah zodi añár gaar mazé zetón kec asé, etuán zodi zibon dito, fottí ekkán aññí Allar rastar mazé kurban dibolla toiyar óitam. Allah muthé ekkán zibon ká diyé, ekkán zibonoré kurban di ken? Aññí Allar rastar mazé zaiyum, Allah añáre beci zibon ká no de, yíanolla hañdidde, subhanallah. توحید کی امانت سینہ میں ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Mor muhútaram buzurgua dustó, imanor uore otol ekka ekka asé né beci asé? Hozorot Huzafa rodiyallahu taala anhure ahérottú no fari, Huzafa rodiyallahu taala anhure ofar dedde, ó Huzafa, toré aññí no mariyum, tottú iman ó firai diya no foribó. Tui zodi añár kualar mazé aiyóre uggúa cumma doódde óile, aññí toré ki di félaiyum? Sári di félaiyum. Huzafa rodiyallahu taala anhu hoódde, maniyum, mogor añáttu ekkán corto asé. Añáttu ekkán ki asé? Añáre gaa gair dilé no óibo, añár fúañti zedún bon goijjós, ún bekkún zodi sári dos, ítararé eri dibolla tor kualot ki diyum de aññí? Cumma diyum de. Añár foran basaibólla aññí ki no diyum? Cumma no diyum. Mor muhútaram buzurgua dustó, Huzafa rodiyallahu taala anhu e Rumor baccár kualor mazé uggúa cumma di, musolman zedún bon goijjíl, ún bekkúnoré ziyolottún surai félaiye, subhanallah. Modinar mazé aigiyóre ar Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fúinne, Hozorot Umar hoódde, ó Modinabací ól, tuáñra bekkúne aái Huzafa rodiyallahu taala anhur kualor mazé cumma do, subhanallah. Allah Robbul Alamine formadde, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Ó iman ainnó de maiyafua morotfua ól, imanoré zodi otol gorí dórodde óile, e iman yián loi hoborot zoódde óile, Allah Robbul Alamin mootor ottór mazé imandar maiyafua morotfuaré barái loibolla, imandar maiyafua morotfuaré Allar torfóttun kúcóbori dibolla, نزل إليه ملائكة من السماء. Allah Robbul Alamin asmanottún rahámotor cúndor cúndor cégaola, cúndor cúndor ceháraola Allah Robbul Alamin feresta fathái, íbar sairó dhákottún búa gorái di, معهم كفن من أكفان الجنة. Ek hátor mazé aibár somot de, tuáñr attar ruh ziyán asé yíanoré kofon loi berai loi zaibálla, jonnotottú kofonor hool loi aibó, tuáñr gaar mazé kúcbu dibolla, jonnotottú kúcbu loi aibó, subhanallah. Allar Rosule formadde, فيجلسون منه مد البصر. Yar baade e feresta ún tuáñre sairó dhákottún gíri loi tuáñre kúcóbori der der. Yar baade mor muhútaram buzurgua dustó, ثم يجيء ملك الموت. Rosule formadde, kúcóbori tuáñre di félaiya, ar tuáñttú moribálla thencon gorá foribó né? Kiyá hoó ze, zaga ekkán andár mikká, mogor yían foór ói giyói de, éçe ki ki laf asé de, éçe tuáñlla ki ki faida asé de, yían zodi tuñí zani faijjó de óile, zaga yíanor mazé zaite tuáñlla muckil óibo né? Zaito mone hobo náki no zaito mone hobo? Yá yó mor muhútaram buzurgua dustó, feresta, rahámotor ferestaye jonnotoré dahái diyé, dhoora no foribó de yían kúcóbori diyé, thencon gorá no foribó de yían zettór mazé zanai diyé. Yar fore zai mor muhútaram buzurgua dustó, ثم يجيء ملك الموت. Yar baade Hozorot Malakul Mout Azrail alaihissalatu wassalam aái bóle, حتى يجلس عند رأسه. Rosule formadde, Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam aiyóre bóle, cítantu boiyóre tuáñr uggúa foóila cúrut salam zanaibó, subhanallah. Salam di baade bóle hobo de, يا ayyatuhan nafsut tayyiba. Ó pakiza ruh, ó mubarek ruh, sommanwala ruh, ukhruji ila magfiratim minallahi wa ridwanin. Feresta Azrail ibáye dendagottu boiyóre cídantu matár mazé át di, óla ódo falana, Allar waste ekka bair ó, Allah tolloi razi ói giyói, Allah tor zibonor somosto guná maf gorí diyé. Ar Azraile aiyóre ki dibo ze? Kúcxobori dibo. Ek nombor mazé Allah guná maf gorí di de yíanor kúcxobori dibo. Allah razi ói giyé de yíanor kúcxobori di. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, qala takhruju tasilu kama tasilul mau qatratun fis sama. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de, eilla bole aste aste duk no fafán gorí, zeilla niki leya. Faní zudi giyói dile, motkattú faní fúrai giyói, toppor gorí uggúa foijjé, ar uggúa aste gorí fore de no ze, yá yó mor muhútaram buzurg dustó, imandar maiyafua morotfua hoctó no fafán gorí, Allah Robbul Alaminor fokkóttun aiccé de Azrail, Azraile bole aste aste hoctó no fafán gorí, duk no fafán gorí, forannán loi, feresta rahamotor gunún boi táikke de une, ezzonor agottú ezzone hárahári di, kofonor hool loi aiccé de kofon berai, fayas'aduna ilas sama, ezzone loi bole duran de, mor muhútaram buzurg dustó, íba loi zettót mazé urhan maijjé, ferestar gun bekkún íbar fise fise zar, agagura kúcbu ói giyé goi, asmanor mazé zai zettót mazé nok dibo, asmanor darega íba dak dibo, honnúa, ettór mazé mor muhútaram buzurg dustó, feresta zibáye foran loi zar, íbaye hoibó de folanar fua folana, Allar bonda íbar loi ar aiccé de, ferestaye hoibó de, Allah Robbul Alamin añáráre age óite onumoti di raikké íballa, doroza kúli diballa, íbare bole doroza kúli di, asmanor feresta bekkúne welcome gorí, dusara ganot fathai dibo, yar gune tesara gunot, yá asmanor uore fathai di, Allah Robbul Alaminottú ejazot loibo, Allah Robbul Alamine hoibó de, ó folana, íbar ruh ziyán accíl yíanore hoboror mazé loi zaiyóre íbar foran abbar dhukai de. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, eilla sommanor sáñte moot óibolla aññí edde onottún ek nombor mazé imanor uore mehénnot gora foribó, imanor uore otol táa foribó. Etólla iman banai faijjí de óile, ó musolmanor jamaat ól, Allah Robbul Alamine moronor fore hoboror zogot ziyán asé yían, rawzatum min riyazil jannah. Allah hoboror zogot yíanore kiyór zogot banai dibo ze? Jonnotor ekkán héstan banai dibo. Subhanallah. Ó musolmanor jamaat, etólla Allah Robbul Alamine dak der, ya ayyuhallazina amanuttaqullah. Ó iman ainnó de maiyafua morotfua ól, tuáñra Allare dhoro, Allare dhoronor zeddúr hók asé zeddúr dhoro, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah hoódde tuáñra no moijjó, mogor háñti musolman boni moro. Musolman háre hoó? Hoódde huzur nomás fore dibari, ruza rakí dibari, cúde nomás foille, cúde ruza rakíle, íba háñti musolman bone ze? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi. Rosule formadde, ó mor ummotor jamaat ól, háñti musolman óiba ó, ze musolmanor hotár zoriya, ze musolmanor awasor zoriya, ze musolmanor boisor zoriya, ar uggúa musolmane duk no fa de óile, ar uggúa musolmane hoctó no fa de óile, Allar nobi formadde, íba óilde háñti musolman. Subhanallah. Añára yá nomás fori, ar zonore duk di, nomás fori, ar zonore galali gorí, nomás fori, ar zonor bodnam gorí, nomás fori, ar zonor cekayot gorí, mogor mor muhútaram buzurg dustó, ar zonore duk dile, ar zonore hoctó dile, hottór guná diyan añára nize no buzí. Etólla mor muhútaram buzurg dustó, háñti musolman bointo mone óile, al muslimu man salimal muslimun. Añár zubanor zoriya ar zonottú duk no fa foribó, añár hamor zoriya ar zonottú hoctó no fa foribó, añár muamalar zoriya ar zonottú duk no fa foribó. Éilla gorí soli faijjí de óile, mor muhútaram buzurg dustó, Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé aññí edde one háñti musolman boni házir ói faijjum. Subhanallah. Ó musolmanor jamaat, ar zonore duk diya, ar zonore hoctó diya, ar zonore zulum gora, yián dhoóñr guná né cóñço guná? Aijja mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat ekkán bóle lec goijjé, gorib guruba ólor, zun ocáhi manúic, zunore solaibólla honó kisimor sára nái de, éilla hodún manúic ólor uggúa lecthí goijjé Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Lecthí goríyore ofisor máze tháki diyé. Tháki di baade modorasar zagir fuain de fán, efzohánar zagir de fán, tockil gorí gorí ezzonolla ezzonore ki gorí diyé ze, thík gorí diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu eddin aiyóre bóle lecthí saádde, uggúa maiyafuar ekkán gór háli asé, maiyafua íballa honó uggúa manúic toiyar no. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu mone mone sinta gorédde, maiyafua íbar sompurno daitto añí falon goríyum. En hoói Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu beinna fozor óiyere ar maiyafua íbar lokecon dóri maiyafuar góror máze zai, maiyafuare hoódde, "Ó folana maiyafua, añí Hóttafor fua Umar, tuáñr zorurot ki ki asé añáre hoói faribá, añí bekkín fura gorí diyum." Subhanallah. En hoiyóre añár muhútaram buzurgú dustó, maiyafua bútottu dhak di hoódde, "Ó Umar, onottú añár zorurot fura gorá no foribó. Allar bonda uggúa aiyóre añáttu ziín ziín lage, añár ziín ziín zorurot accíl bekkín fura gorí di félaiye." Hozorot Umare hoódde, "Íba honnúa? Íba to eçé nam leká nái, íba honnúa?" En hoiyóre maiyafua hoódde, "Añí no dekí, íbar cehára no dekí." Hoódde, "Kiyá?" Íba aiyóre hoódde, "Ó folana maiyafua, añí tuáñr uggúa hádem aiccí, tuñí góror bútor gólogói, fordar bútor gólogói, tuáñttu ki ki lager, ki ki gorá forer, ín añáre dahái do, añí gorí félai." En hoói manúic íba górot góli, ó musolmanor jomaat ól, maiyafuar hosuwar asé de ín nize baze dui di, mani sóru saman asé de ín ziín gorá forer ín gorí, hoódde íba giyé goi. Hozorot Umare hoódde, "Íba eddin goijjé de óibo de, tarfor din añí aiccúm." En hoói mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu tarfor din sóore, arekbar sóore giyé azan dedde thaimot, etór máze dhak dedde, "Ó maiyafua, añí tor hádem aiccí, tottú ki gorá diyum hoói faribá?" Maiyafua etór máze dhak di hoódde, "Ó Umar, ze bondaye gorí de ín aziya gorí di félaiye, tuáñttu gorá no foribó." En hoiyóre añár muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Umar bóle tarfor din aró sóore zai, maiyafuare hoódde, "Maiyafua, tottú ki ki gorá forer hoói faribá? Ki ki lager añáre seráng di faribá?" Maiyafua dhak de, "Ó Umar, añár hádem zibá zibáye aziya yó ziín lager ín gorí diyé." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, "Añí tor ham gorí no faijjúm né, mogor ín hone gorédde, íba añáttu cek gorá foribó, dóra foribó." En hoói mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bóle tarfor din ecár nomaz óite loi maiyafua íbar ekkán gufon zagar máze boói táikke, honnúa aiyédde sai bóli hoói. Ó musolmanor jomaat, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dekédde, níci rait óiyere ar manúic ólor lossor nái, manúic ól bekkún nirol gúmot foijjé de thaimot, uggúa manúic bassa uggúa hañdot loi aste aste théngor máze sendal nái, burir góror máze góler goi. Hozorot Umar rodiyallahu taala muúntu zai hoódde, "Tíya honnúa sai?" Etór máze zai muúntu sai hoódde, "Ó musolmanor jomaat, íba sádaron manúic no. Ó Allah, íba honnúa hoói faro né? دنیا یہ صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرا نام از اسلام رہے گا۔" E thaimor president, totkalin badcá Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, subhanallah. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, íba e thaimor president, e thaimor badcá. Hozorot Umare hoódde, "Ó Amirul Muminin, e cóñço moñço ham ín onottú kiyá gorá forer? Añára gorí no farir né?" Hozorot Umar aró juab dedde, "Ó Umar, ما قدمت لغد واتقوا الله." Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor máze formaiyé de, "Ó imandar maiyafua morotfua ól, hoborot zaibar age hoborolla ki fathaiyó, hácorot zaibar age hácorolla ki fathaiyó, fulsarat faraibar age fulsaratolla ki fathaiyó, duniyair máze akol demak tháite sinta gorí so." Ó Umar, hoboror máze añáttu zaa foribó, fulsarator máze añáttu zaa foribó, hácoror moidanor máze añáttu zaa foribó, hoborolla saman añáttu gorá foribó. Yar fore zai mor muhútaram buzurgú dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fusár lodde, "Ó Amirul Muminin, onor théngor máze sendal ké nái, zuta ké nái?" Subhanallah. Óne duk no faiba né? Ó Umor, etonor mazé juab dedde bóle Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye, ó Umor, gorídde Allare razi goríbolla, mogor añí aibar somot zodi zutar awaz ó, sentaror awaz ó dóile, e sentaror awaz loi zutar awazor zoriya Allar bonda ólor gúm nosto óibo, Allah kiyamotor maçor mazé añáre asami ólor hátarot tíya goráibo. Subhanallah. Ó Umor, añí gorídde Allare razi goríbolla, mogor zuta théngot di aiyóre zodi ar uggúa gúm giyé de manúic ólor gúm hóti gorí dóile, Allah yíanor zoriya naraz ói, añáre zalem ólor listhit tulibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umor, Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu hoçé hoçé sinta gorí gorí só. Etolla hoódde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Háñti musolman íba, zibar zubanor zoriya, zibar átor zoriya, zibar hótar zoriya, zibar lorasorar zoriya ar zone tokolif no fa, íba háñti musolman boni moidane hácorot Allar dorbaror mazé házir ói faribó. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Allar dorbaror mazé háñti mumin boni fari de, eilla amol gorí duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.